Algis, mis mõõdudel see on? Aha. No siin on siis selle sajandi kaks kõige suuremat vette. Aha. Ülemine on eelmise aasta oma. See on see, mida selle sama veebikaameraga sai nautida 2010 ja sama joon on siis seal taga ka selle suitsusauna peal. Täpselt sama kõrge on siis sauna peal, jah. Aha. Ja majja tuli ta siis, ütleme, aknalauani sisuliselt või midagi sellist. Ta on vallu. Jaa. Aga need teised kaks märki? Ja enne seda siis sel sajandil on olnud 2002 73 sentimeetrit madalam vesi. Aha. Ja ülejäänud kõik sellel sajandil on olnud allapoole 2012. Uh-huh. Aga arenguruumi on veel, jah? Jah, ja siis see 1931 see märk, see on nüüd siia välja mõeldud, selles mõttes, et meil ei ole ühtegi märki siin looduses ega maja peal. Aga välja mõeldud siis mille järgi? See on selle järgi välja mõeldud, et kui Riisa veemõõdu jaamas oli see vahe, noh, me teame Riisa veemõõdu jaamas 2010 ja 2002 aasta vahet, ja siis me teame seda vahet siin ja siis ristarvutuse tulemusel on see projitseeritud siia. Et see suhe on umbes 0,68, et Riisal oli see vahe oli 10 meeter millegiga, siis siin on 70 sentimeetrit ja sama siis kui Riisal oli see 60 sentimeetrit see vahe, siis siin üles voolu on siis 41 sentimeetrit. Okei. Okay.